Hello, supite ho. Christianity kiti he. Iti phat la za. Hechi chen now. India Gamasunga he. Hunglung ham. Chule. Koin en bu lut ham. Ti he. Ina sei khom deu he in. Hezi achun. Thusim he patna kona zo nage. Anangai che ding hung kiti muin he. Christianity. En pulut masape na chu hele. Pakai Jesu Seijuilah somna ni hol a khat. Thomas kitipa chu hi ahele ama chu koi pen chu ham ti he do thena devin bible chang khan anasim do hete John bung somni tang somni langa lai chu ga velew hen Seijuilah dang hon aza a ki hon pakai kumuta ve atiule aman aza wa akhut phangte nia thingkil maha chengse kamu a thingkil maha ho chu akhut zunga ka khoja ana ka khutta ka thamlo sin ta san pungi ati tia an seipa Seijuilah somani hol a khat Thomas kitipa chu India Gamasunga Christianity hin pulut masapen pa chu hi ti chu masapen an heu hete hechi ichen naw India Gamasunga Christian chungchang thu hin seji tingwa hile Christian ho chu mi izat ki chengam ti jong chuga het nom tending hin hezi achun chi Christian India a cheng miza chu hi a hile 2.5% tamang be bo hi vin hi ai litun thusim chu an sei pan taw te bible a jong emo u sang ni masang Jerusalem khopi a Jesu Christa khanglai thusim chu ka num vet hui te hechi khanglai Jerusalem khopi achun ho hingpu Jesu Christa he 33 CE kitile 33 AD lai chun anke khai sang tan hi Jesu Christa ahung thi zo zo hin gan na thei bangin asei zui ho hi ahung ki khom win hechi wan noile si na ki pa na thupa thlang samle dinga chun kalsung dingin hung ki go ta bin hi hechi la chun Seijuilah hol a khat ST Thomas Saint Thomas kitipa hin India Gamasunga ding hin akigotan hi chu in Jerusalem khopi apat Mediterranean Sea hin hopan Red Sea hin hopa krinin Red Sea bana Arabian Sea ain hopan heti chun ichen naw India Gamasung hi hunglungin hi thusim khul gil hon asei danun ama hin Afghanistan Gamasung jong ahin hopan hi ativin hi heti chun ama he ahung khul jinin azonan Western India Kerala Gamasungin ahung vai thuntan hi hecha ko na chun ama he Vatland gospel thu thang samding hin holjin lejing hi hechi Kerala Gamasungin ama hin ho bung sagi an phut do pai jing tan hi hechi ho in aphu do sagi ho amun chet ho chu hi le ga be thau hite khat na chu hi le kongalur palayur paravur Kokkamangalam Niranam Nilakkal Chule Koilan hechi ho in sigi atundo na sungtika la hin ama kumsom sungahin thilkidang tamta jong anabol do in chule kipana thupha jong hin nasat an anathang sable na hi Elijah hin se 55 AD laza ho in sigi Kerala muna Thomas in hentung de kiti chu thukhul gil ho Seidanin iga het diwa pha chu hile ama hin ho in grain structure kitile ho in mong pa he sa jong an sa uzong hilo mai the ama wang het diwa pha chu hi a hile Elijah Thomas in kipa na thupa na thang sama mi thom cha he jong le Jesu Christa anata san ho group phabe pho chu ubung aphut de tia jong ki se jong hijing thei a hi hiching malabo gam kul sungla a kumsom wal zen na anato zo hin mailapo Tamil Nadu lang zonin hungkal song kitan hi akitin a hi le ma ho chu mi hon Thomas Christian tin hon hlom chakhat ho chu anako jiwin hi hichi hon hlom chakhat hin 52 AD chule 76 AD tivel ahin kipa na thupa chu anasang tawin hi akitin hi hechu chu event na hele
he chi ichen now India Gamasunga he Christianity ahung lut chule anakisan now he sot momonga aitan hi hezi achun van noi het dingin zong India Gamasung he Christian anakisan masalojin hi umdo wit hi India Gamasunga kipat na thupa ahung lut alui dan iga het do theina di wachun Christianity kiti hoilai mun monga hung kipan ham ti chu ga nong khol thu zep ki hite European Gamasunga Christian state anama sa pensu he nam he chu hi a hile European Gamasung he Armenia state kiti ho hin 301 AD la jak pan hin Christian state anasim do masapen tawin hi he 301 AD apat kumzani la somnga zo hin he chi ichen now India Gamasunga hin kipa na thupa chu honglung pai jing tan hi he chi ji a chu van noya dinga he chi India jong hi Krista kipa na thupa alun masat pen loi khanin ahung do thejin hi akitin hi Kerala Gamasunga kumphe na ato zo hin tui khang len pam chin la hin ama hin kipa na thupa na thang samle kinin azonan Mylapore tulai ni khwa Chennai kiti munahin ahungwai hungtan hi akitin hi ama he mun khat hin anapan saji in chi anapan sat na ji mun hi tulai ni khu hin Little Mount kiti lai mun khu ahitan hi ni se hin ama he kilometer phabe ma gamla tui khang len pam vel hin pa na thupa agathang samle ji in hi akitin hi athuse alasa achon ho he mi hon avevin angai sang thei theun abon lululin azui lele pantawen hi jukit le hechilai Gamasunga pa jong chu ama thuse ngai dingin ahung ji in hi akitin hi amin than na le mi hon angai sang na ho ji achun ave thip loi jong chu an umtan hi chule thusim dang khat akisei na ki na hin ama he Krista kipa na thupa thang samle hi ji achun hechilai India Gamasunga chu hichitabang chu ana phallo ahin hi ji achu toilim sim thu ho hin ana thima kewa ana delle wa 72 AD vela chu ana thau hatai kitin akisen hi nikhar hi ama he Little Mount kiti mun khat a taun aman jingla jahin angal mi phabep khat hen hong that ta ben he Saint Thomas chu chilai mun hen kho anabe dan tan he hechi athi na mun chu tu ni kho ge jahin St Thomas Mountain akiko pai tan he ama athi zo hen hechi ni se a tui khang len pam beach muna thin thu alang sap na ji muna chun ahin povin hechi achun avui dan ta ben he athi zo kumsang khala zali sunga hin ama thule la he ana ke phatapon he ama wang phat chom khat zo hin Jesu Christa ta san itile Christian mi hon phabe Persia Armenia chule Middle Eastern lands Netoran Christian kiti ho hi Chennai mun hin ahungwin hechi Saint Thomas thina mun ho hin zina ahi lule su halkit na hong bolwin hi 1500 wel hin masap pena dingin Portuguese hi Chennai khopi mun hin ki vele ding hong thungtan hi St Thomas hito ama ho hin similarity kitile kibana anizun aje choma hoi European country apat gel ahi win hi je chun gel kho na le kho sa na he nei len ahi akitin hi 1892 kumhin Portuguese ho hin Thomas Khan hu achun Portuguese style hin hu in khat he ain tung do tawen hi 1600 vel hin British ho he echi India Gamasung tui khang den pam chin vel hin ahung thung ki tawin chune vai hop na chu ain nei ki tawe hi chuin 1890s vel hin
avelin British te hin hechi Portuguese style a ho in ki sa chu ama hostile a helding in to gon an ne ki tawin hi kum phabip ki zo hin British te chun hechi Saint Thomas Church hoi ten an sado ki tawin hi hechi chu tu ni ge ja hin haum zingin hi hechi a he diwa pha khat chu hi le hechi Saint Thomas Basilica Church hi leisi na dinga leisi chunga dinga alin pen zong hilo mai the hi alin pen zong a hi pun hi ama wang hechi ho in hi thusim nei ta ho in khat ahung he do tan hi seijui homina ho in kitung do he munthum a hin hechi munthum hola he anaveu hete Saint Peter hi le Vatican khopi hin omin Saint James hi le Spain in omin le Saint Thomas hi a hi le Chennai hin omin a hi hechi event na hele hechi India Gamasunga Saint Thomas Church hi athupi ma in hi hechi ichen naw Gamasunga Christianity chu iti hunglu ham ti thusim ho chu detail devin hin sei tawin hechi a India te dinga ki thang at ta khat so hi a hi le 2.5% bit hizing zong leng han wanoi le sit chunga Jesu Christa anasang masapen Europe country hon anasan zo kumzani le somnga zova hechi India Gamasunga kipa na thupa chung thong pai jeng a hitai wanoi le sit chunga hin kipa na thupa zaphalo lai zalo lai jong mi tam ta min hi hechi event na hele India Gamasung mi te ham phan len ta ichang ovin hi India Gamasunga Christianity iti phana hungwai thung ham chule Saint Thomas hin khotu sim ho chu hin seitawin azona pena hung ketem no ma chu hichita sim hi mi ho banga script hoi ta kin ji tha kin se a hi lo ji nin ho kin le do tho a hi jing ji nin heti khati ti zong he ina gel mai the hin zo zo si chu ina ki het thim diwa hung ketem he amen pena focus in ball no ma chu hi a hele Christian hung dan le paka Jesu Seijuilah a Saint Thomas hung kon dan thu ho he a hi penin ji a chu ange je ange he ti lang sanga nalolowa thu zo he ina kila to devin hung ketem win he bon chiket dam sel ta win